Helo bawb, nawr, i chi wedi bod yn ansicr am beth gallwch ailgylchu yn y cartref? Wel, mae dyn ni her arbennig iawn i chi mwyn i chi ddysgu ac mae yna gyfle i chi ennill gwobrau arbennig. Dyma her ailgylchu yn y cartref a dyma beth sy'n rhaid i chi wneud. Rhif 1. Law lwytho'r daflen cystadlu o wefan yr her. 2. Mynd i'r lleolydd ailgylchu yma a theipio eich cod post i ddarganfod beth y gallir ei ailgylchu yn eich ardal chi. 3. Ysgrifennu restr yr holl bethau allwch chi ailgylchu yn y cartref. 4. Ei roi fyny yn y tŷ lle gall pawb i weld e. 5. Tynnwch lun o'r poster ac wedyn uwchlwytho i neuadd enwogion Wastebusters i gael tystysgrif. Reit, beth am hyn bach? 3, 2, 1. Caws! Gofynnwch i'ch ffrindiau a'ch teulu bleidleisio dros eich ffotograff chi a gallech chi ennill iPad a nifer o wobrau Wastebusters gwych. Ha! Felly, ewch draw at wefan yr her a ffwrdd â ni i fod yn... Arwyr ailgylchu! Yeah! O'n i'n mynd i weid na?